Tumurigeria haswe oroboti ronde una ukurigeria chipi chagwa sembe omuraibu ensi ya Kenya William Ruto nigoritkoria rero arigandire mubwatani humuya bwo obomo bwechinse bose United Nations uyumanyikane una Gary Conile aigase nyombenene yobora yase omochi o Nairobi. Korengana no muraibu ensi Dr. Conile hoyo ole mwaziri omonene omukoro wense ya Haiti nigo ale omusani na Kenya nigere tayari kumubwatesia aikiranie emirobiri yaye asebo igo mutogire asobokonyo bwaye asomurobiri bokorenta omorembe asense ya Haiti. Murobiri hoyo oenegetiwe inse yobomo wechinse ole kuragwa nensi ya Kenya.